Bo sa, nos ta investigando e komunidat a base di kombersashon i a base di e charla ku nos a bai tene bo ta yega na bo ta haña sierto laga nos bisa hèrmènt pa bo mes pa bo mes anda ku e tipo di kos pasobra laga nos bisa e ta un herida pero e ta un malesa ku ta stroba bo di di komuniká òf anda den komunidat. Pues e e no ta un algo ku nos ta bisa hey rechts bo bo a sali ku bo tin trauma tende bai si un psikólogo traha un sita no e no ta e direkshon nos ta bai nos ta bai e direkshon kon bo ta liberá bo mes di e di e punto ei kedando den den diskushon i trata di no mira laga nos bisa e kolonisador komo esun ku a hasi bo daño pasobra E dame ta bisa bo, abo bo por ta, bo por ta víktima di algu ku a pasa mas di doshen aña pasá òf kuatershen aña pasá. Anto asina bo ta, bo ta yega na loke mi a skibi, mester bin un rekonsiliashon ku nos ta, Hulanda a pidi despensa òf diskulpa, Rei a pidi diskulpa i tambe a pidi pa pordon'é, i nos di grupo di diálogo tambe a bisa nos ta pordoná. Anto asina bo ta yega na rekonsiliashon. Pero Promé ku bo yega na rekonsiliashon, bo mester papia di reparashon. Kiko ta e daño ku tin den komunidat? Pasobra esei ta e daño ku nos ta bisa Hulanda mester paga, nos hendenan a sufri. Bon, si ta asina, e punto esensial mester ta den kada bario na Boneiru bini ku grupo inisiativa. Den bario mes bisa nos tambe ta hendenan ku a sufri.